Tuma pek in hon na genpih kha pah leng hoih di hia maw. Bang thil khong ei ta ka thuak dia na deihlouh na chih? Hon gen aw le. Tun na hinkhua ah thil khat bawl thak thei hi lechin bang pen tak na bawl thak dia? Khat chauh maw? Chih leh chu ka nupa kal ua hi chet mai di. Ka nupa ua ka siam pen uh chu kinak hi mai. Huai chu dik sa lou hi veng aw. Bang chia e? Siam taktak a na kisel thei hang ua, kinak siam chihna hi tuan lou. Nupa chih in buaina nei chiat mah uh ahi. Nang leh na pasal toh na kinak peuhpeuh chiang un vualzawh hun nei din kon gingta kei. Bangchizah takin na pasal adin na thum ta leh? Tam kei. Elizabeth, ka room deih penpen kon lah hun ta hia thei hi veng aw. Hiai kha ka galdouna mun ei ve. Van koihna sung? Kidouna pindan ka chih thoh mai. Aw, na hinkhua kil chih adia thumna gelh khia ni van maw? Ka panlak dan ahi. Tua na pasal toh na omdan ua, kei leh ana om khin tham. Hilele man na bei vek a tawp a ka Laisiangthou in bang gen hiam chia ka hon sut leh, na pi pen kei sep ding ahihlouh dan Pathian in hon hilh in chin. Huai kha Pathian ading ana hi zaw. Kei tuh amah muanna a thu a din kip di hi lel. Pi Clara, hiai dan ka mu kha ngei kei himhim. Thupi ka sa lua, taktakin, hilele hiai teng pi ni teng a thumna dia hun ka neih louh. Na pasal toh kidou a vuallelh zelna di hun chu nei thou chi aw, Elizabeth. Ana ngai aw, kal khat a dak kal khat sung hun non piak ngam leh galvan dik leh a dou di dan diktak kon hilh thei di. Aman toh kisai hoih sa vek na hih leh tuh, maban sawn thei eive maw leh. Huai. I kihoulimna kha kon ngaihtuah lai di. Elizabeth, thil kon gum gen lua hon ngaisiam in aw. Hileleng nang ah sepaih hangsan ihmu phone halh ngai om a mu ka hi. Nang thutanna bangbang chu kon pompih di. Ka kipak lua tel. Tuni hun zat nuam ni aw leh. Nang leh. Hon kinawhsak ken aw Toupa, ka kamtam na theihsa ahi. Kidemna mah huai dan a hong hi uleh chu vualzou di uh. Na pa kei uniform hon leisak din ngen ve. Amah omlou, om lele hon ngaihsak tuan ken teh. Na nu kei ngen ve leh kei nun bangzah hiam pe khin ta eive. Pai, ka room a pai ni. Ka pa kianga ka kimawlna ua nong tel di ka chih leh, a nuih nak zang lua pen mah. Na nu a tel leh kong tel pan di hon chi. Ka nu la u lou di theihsa. Huai zaw kimawlna a tel leh ua om di dan khong uh gen un chin, nuihzat huai lua. Ka nu bang nang nuih lua, a mai teng san guk. Nang nuih lua in chin hon nak sam dek zomah, nuihzat huai lua uh hi mai. Kei leh nou kianga ka om ut lua, ka nu toh ka pa lah a om khop nak uleh lak in na den uh. Jennifer, na nute hoih na uh maw? Hoih mah uh e. Tuni taklam kou inn ah an i ne khawm di uam? Aw le. A chih leh ka va kikhek dia den deuh chiah. Na nih ua hon sam suk di ka hi. Daniel. Kon it dan uh na thei voi maw? Hon gingta lou na bang e. Hi e. Nang chu neu kha hong it din hong gingta mah ing. Neu kha e. Daniel, ka tanu nei voi. Khovel pumpi a kei a dia poimoh pen na hih lam kithei lou maw? Ka team min uh bang a leh? Firecrackers? Huai nikum ai voi. Bang a ka color uh? Khau hi tawm a ka hih dan thak un na thei hia leh? Kua a leh hong sinsak tu? Ka lui a bang ngawm man a leh ka sang uh? Lawm man an sang maw? An ngaidam aw boy. Hehpih takin. An ngaidam in aw. Aw, zingpha. Ka phawk louh kal a na kha si lua ve. A pa mahmah in ngaihsak lou lua. Huai mipa kha, vahlot ahi Pi Clara. A sepna a che theih ziak a, a ut dandan a gamta. Huchih ziak a niteng a a tanu lungtang suna deuhdeuh ahih lam la phawk ban lou. Amah chih louh kuamah dang ngaihsak mawngmawng lou. Thil dang khat om lai. A dik hia chih zaw ka thei chian kei na a. A omdan ka et et chiang a, a hinkhua man khe mai ka hi. Numei peuh deih thoh bawl hen. Ana khawl lou, Eli, ka theisiam lou tel. Dakkal khat hun na neih sung na pasal gensiatna dia zang bei di maw? Pathian in hiai toh kisai a bang hih thei hiam chih lam sutna dia hun bangzah piak sawm e. Ngaihsiam aw Pi Clara, ka ngaihtuah khak vang lak chia kidek zou lou nak ka hi. Na pasal lam a na lungsim a hoihlou lam ngen a pai ta chu ei ve maw? A gal bang a hon bawl den hi ven. A diklou pen dou kha nei voi. Na pasal in hihkhelh tampi nei kha mah inteh, hileh leh amah na gal hilou. Ken leh ka pasal ana dou kha ngei mah ing e. Hileh leh ka nupa kal uh ka inkuan sung dou ka na hi maimah. A kum sim a ka pasal ka na bawl sawm. Hileh leh hi theilou pi. Ka re, ken leh a lawh ngaihna ka thei kei. Huai nang na hilou a ka. Na pasal na bawl hoih ding nang mohpuak ahi kua'n hon chi ei ta. Amah it ding leh zahtak ding, amah adia thum ding tuh nang na hi zaw ei voi. Pathian in a poimoh nak theih lou tel. A zite hon bawl hoih sawm a, a philphil chiang ua pasalte ut dek lou ahi uh. A na taktak hon sepna dia Pathian buan ngai ei voi. Nang kihemkhe lechin Pathian hong gamtang dia hi. Bangchi pat dia chih leh ka thei kei.